Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul alam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul jinni wal anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma jahilnahu minal Qur'anil Karim fi tafsirihi wa ta'wilihi wa ghairihima bi rahmatika wa karamika wa fadlika ya rabbal alamin. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak uroe nyang ka likot, geutanyoe ka taturi nyang peutama ayat Al-Qur'an nyoe nam boh ayat. Nam boh ayat nyang asoe jih nyan meungeunai sifeuet-sifeuet, meunyoe dalam bahasa Al-Qur'an geukheun ureuëng nyang takwa. Takwa nyan meunyoe tapuwoe deungon bahasa Aceh, nyang ka kayém geukheun lé ureuëng syiek geutanyoe adalah peubuet suroh peujiôh teugah. Ya, jadi nyang larang Allah han tatem keureuja. Ya. Teuma jalan peurintah dan larangan Allah Taala geupeutrön rot Jibril lé Jibril keu bina Rasul Allah dan Nabi geutanyoe. Kareuna Nabi Muhammad ureuëng biasa cit lagée biasa ngon geutanyoe. Ya, teuma namun pun biasa-biasa Nabi Muhammad, kareuna tapeugah biasa meujaroe maki beusifeuet manusia. Nyan makna biasa. Cuman keuleubehan geubri lé Allah Taala keupada Rasul lagée Nabi geutanyoe Nabi Muhammad na nyang luar biasa. Teuh luar biasa, yaitu Nabi Muhammad na neuteurimong wahyu dari Allah. Lagée geutanyoe hana. Ya, teuh luar biasa. Nabi Muhammad watée neuteurimong wahyu dan neuteurimong masalah ibadat nyang deungon seucara akai, nyoe han tateumeung lam pikeran, yaitu teuntang masalah Isra Mi'raj. Teuma kareuna droeneuh nyan manusia biasa bunoe tapeugah, makna jih beusifeuet deungon sifeuet keumanusiaan dan na sifeuet luar biasa bak droeneuh nyan, droeneuh ka neuwoe bak Allah. Dan neukeubah seulaku silsilah jih, yaitu ulama-ulama. Alhamdulillah, sambong-meunyambong ulama meunurot periode dan masa jih. Jadi, bak masa geutanyoe pih mantong na ulama, maka lé geutanyoe taseutôt ulama, meunandakan ka taseutôt, yaitu tabi' tabi'in sampai sahabat dan ka taseutôt. Meunyoe memang tatem seutôt, yaitu ulama, alhamdulillah, jeuet teuh Al-Qur'an. Ya, kareuna hana tabanci keu ulama, tagaséh keu ulama. Meunyoe dalam ileumé tasawuf, tasawuf Imam Ghazali na geupeugét hinan adalah mahabbatullah. Jadi, mahabbatullah nyan geutanyoe watée tanilai droe teuh peue nyoe lamiet Allah peue kon. Ya, meunyoe nyoe geutanyoe lam Allah untuk introspeksi diri geutanyoe, takalon droe teuh buet geutanyoe, peue nyoe buet nyang geupeurintah lé Allah tapeubuet, dan peue nyang han tapeubuet nyan ata nyang geutham lé Allah, nyan berarti geutanyoe ka nyoe hamba Allah ataupun lam Allah. Teuma meunyoe geutanyoe peue nyang lakée lé hawa nafsu, berarti geutanyoe lam nafsu. Meunyoe geutanyoe peue nyang lakée lé meulatang, nyan tapeuturot, berarti geutanyoe lam meulatang. Teuh tapeugah lam meulatang, na tapeulara meulatang meudua lhée pue, ataupun leumo saboh dua boh. Nyan, meunyoe lakée jih watée meugreb, yaitu yue jak peuapui jih, tatem keubah seubayang, berarti ka keunyoe lam harta. Meunan cit lagée lam proyek. Nyan, meunan cit sampai jeuet keu lam, yaitu peumeurintah. Nyan, soe nyang peurintah geutanyoe? Nyan, di rumoh teuh, ipeurintah lé peurumoh teuh jak bloe pulan, padahai ka watée ibadat, ka watée seubayang, ka suboh. Nyan, berarti ka jeuet keu lam peurumoh teuh. Kadang-kadang jeuet keu lam aneuëk teuh meumasa jinoe, ipeurintah lé aneuëk ayah neubi péng. Meunyoe han neubi péng, ha, berarti ka jeuet keu lam aneuëk. Tapi sifeuet takwa nyan bunoe, ka lheueh tabaca uroe nyan nam boh ayat. Kemudian mulai daripada khatamallahu ala qulubihim ataupun tentang masalah innal ladzina kafaru, limong boh ayat nyang sifeuet jih bunoe. Mulai daripada innal ladzina kafaru, nyan ayat nyan geupeugah tentang ureuëng ciri-ciri nyang ureuëng nyan han geuikuti ulama meunyoe masa jinoe. Meunyoe masa Rasulullah han geuikuti Nabi Muhammad, walaupun apa geukeudeh lagée umpama Abu Lahab dan Abu Jahal. Abu Lahab dan Abu Jahal nyan suku Quraisy. Ya, ureuëng bansa Arab, saboh sukée geucit. Ya, meunyoe lam seujarah Aceh na sukée 300 geupeugah, na sukée imum peuet. Nyan meunyoe dalam istilah seujarah Aceh. Ya, jadi nyan saboh sukée, saboh suku meunyoe kheun Aceh sukée. Ya. Jadi bék óh ban ka tapike lé geutanyoe nyan ureuëng Quraisy nyan, yaitu ureuëng Arab nyang beutôi nyang geuyue seutôt. Kon óh ban ka Arab that nyan ka beutôi that, bahkan leubeh jeungkat daripada nyang kana takheun. Jadi makna jih bandum-bandum nyang meusifeuet deungon nyang beutôi. Teuma watée teuh teuma hinoe nyang beutôi, nyang keuh limong boh ayat nyang ka u likot, nyan nyang beutôi bak Allah, nyang ridha bak Allah. Nyan. Berarti ureuëng ka geuturi sifeuet Allah. Nyan. Kiban geuturi sifeuet Allah deh, al-jazmul muwafiqu lil haqqi an dalilin. Peunutoh itikeuet nyang na lam dada geutanyoe nyang ka geupeurunoe lé gurée teuh, nyang ka tatueng daripada babah gurée teuh. Cocok, al-jazmul muwafiqu lil haqqi, cocok deungon ridha Allah. Nyan, al-jazmul muwafiqu lil haqqi, adak basa geutanyoe, itikeuet nyang takeubah lam dada teuh seulaku ideologi geutanyoe meuagama, cocok deungon ridha Allah dan peurintah Allah dan larangan Allah. Teuma pat tateupeue nyan? An dalilin, daripada dali. Nyoe masalah dali, Al-Quran dali, hadis dali, nabi dali, sahabat dali. Meunyoe bak geutanyoe jinoe, ulama pih jeuet keu dali. Ya. Jadi na dali melalui pendengaran, na dali dari bacaan, na dali dari pandangan, jeuet keu dali dari pendengaran, jeuet keu dali dari perasaan, dan macam-macam jeuet keu dali, kon hanya Quran dan hadis mantong. Ya, jadi ulama gurée geutanyoe nyan gurée teuh nyan jeuet keu dali. Toh kana gurée geutanyoe nyan nyang bi peutunyok geutanyoe keupada keubeunaran. Teuma lé gurée kon hana geujok ata hawa nafsu nyang heuet gobnyan, asoe Al-Quran dan hadis agama. Ya, jadi meunan mulai daripada ayat ke-6, yaitu innal ladzina kafaru, Ya, sampai troh yaitu padum boh ayat, ayat ke-7 dan ayat ke-8. Ayat ke-6 nyoe adalah ureuëng nyang han patéh ajakan Rasulullah, mulai daripada Nabi Adam sampai troh kepada Nabi Muhammad, sampai troh kepada umat Muhammad lagée masa jinoe han tapatéh ulama, nyan termasuk innalladzina kafaru. Ya, jadi hana meucéh yaitu tak tantang nabi ri, tak tantang ulama, termasuk geutanyoe dalam innalladzina kafaru dalam ayat nyan. Teuma pakon? Karena lam até geutanyoe hana beutôi. Meunyoe haba ureuëng Aceh, yaitu meukurok parék até teuh. Ya, jadi parah meunyoe ureuëng até meukurok parék, meunyoe meukeue pujoe ulama, meunyoe dilikot caci. Watée peureulée tarek sajan ulama, ka lheueh peureulée sipak langgot keudeh, hana peureulée lé keu ulama nyan. Pajan peureulée keu ulama? Untuk watée ka peureulée droe teuh untuk meucapai yaitu pangkat dan jabatan nyan, tajak sajan ulama, ulama taba. Watée ka lheueh nyan, peue geuyue peutroh geuyue sampaikan lé ulama meutapeurumeun pih han. Nyan bék roh geutanyoe nyang golongan lagée nyan. Na'udzubillah minha. Meunyoe peureulée taneuk peugét droe teuh keuluwarga dan peureulée taneuk peugét desa, taneuk peugét kota, taneuk peugét neugara, nyan alal umara bayan, al ulama bayan, umara tanfidz. Meunyoe memang geutanyoe ka jeuet keu pimpinan, deungoe kiban yaitu peunerangan daripada ulama, nyan nyang geutanyoe jalankan, mubaru jeuet geutanyoe keu peumimpin Islam. Meunyoe kon lagée nyan, berarti geutanyoe ipimpin geutanyoe lé kafé, walaupun geutanyoe ureuëng Islam. Geutanyoe duek keu peumimpin Islam, tapi jipimpin geutanyoe lé kafé, kafé cit nyang iteubiet daripada pimpinan nyan teuk kon ata Islam. Nyoe payah tajaga meunyoe memang geutanyoe taneuk puwoe yaitu maruah bansa Aceh lom lagée sot. Nyan, kaum muslimin, para hadirin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah, baik agam maupun inong, nyan untuk tapeutheun keubeunaran droe teuh maséng-maséng, bék sampai jireulôh oleh gob nyang beutujuan rampok harta benda dan bahkan yaitu pribumi geutanyoe. Óh lheueh nyan na nyang berpura-pura lom. Nyan, meunyoe nyang jih bunoe ka jeulaih kafé, yaitu saboh ayat nyan dan dua boh ayat nyan. Keumudian, nyan bak ayat yaitu nyang ke-8, nyang ka lheueh tameurunoe uroe nyan. Na cit ladum berpura-pura Islam, lagée contoh seuneuk hor geuronyoe. Meunyoe masa jinoe le that yaitu berpakaian-pakaian Islam, tapi di dalam kadangkala na gamba ata droe jih. Nyan, kiban tapeugah di luwa pakaian Islam, meunyoe bak ucapan peugah droe watée tadeungoe sang ureuëng Islam, tapi di dalam untuk mencapai tujuan jipeugah Islam nyan. Jadi, pelajari Islam bukan untuk beramal. Pelajari Islam adalah untuk merusak Islam di dalam. Nyan le that geutanyoe ka roh tameurunoe bak ureuëng peurunoe lagée nyan. Ha, meunyoe ka tateupeue lagée nyan, bék lé tameurunoe yaitu bak Islam nyang ipeurunoe Islam. Barokon bahkan kadang keunoe ka na cit kon ureuëng Islam jipeurunoe pelajaran Islam. Nyan, maka jih dalam hal nyan, meunyoe ka seb mantap ileumé tauhid, fiqah, tasawuf, nyan dum ho tabloh, insya Allah geutanyoe akan geupeulara, ka jeuet tameurunoe laén. Tapi meunyoe gohlom seb mantap tauhid, fiqah, tasawuf, nyan adak jeuet bék ilée roh geutanyoe dalam pura-pura. Pakon? Karena pura-pura nyan jeuet keu biet-biet teuk. Nyan, maka seunambong daripada ayat nyan, na laén di luwa, laén di dalam. Nyang yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yasy'urun. Ya, jadi, watée tapike lé geutanyoe, watée lagée nyan ka ék tapeungeut sipulan-sipulan. Meunyoe bak masa jameun ka ék ipeungeut nabi. Meunyoe ka ék peungeut nabi, berarti seolah-olah ka ék peungeut Allah dan ka ék peungeut ureuëng nyang patéh ulama meunyoe jinoe. Ya, patéh Allah, patéh Rasul, itulah ureuëng nyang patéh ulama. Jadi, walladzina amanu, ureuëng nyang patéh ulama nyang bak masa jinoe. Padahai peungeut-peungeut nyan, wa ma yakhda'una, nyan peungeut nyan padahai iwoe keudroe jih. Maka, yaitu hadih maja peureuman tatok ureuëng putéh ôk peuleueh haba, yaitu ureuëng tuha jameun. Bék tameuludah wateuh, meunyoe taludah wateuh rhot ateueh droe. Bak tapike geutanyoe ka keunong ata di ateueh, padahai meubalek ata nyan keudroe. Maka geukheun yaitu lagée haba nyan lé ureuëng tuha jameun, nyan ureuëng khianat, nyan muwoe laknat ateueh droe. Meunyoe meunan, bék geutanyoe takhianat, bék geutanyoe tailanya gob, muwoe nyan ateueh droe teuh babandum. Keudali, wa ma yakhda'una, han ék tapeungeut lé geutanyoe Allah, dan han ék tapeungeut lé geutanyoe ulama meunyoe masa geutanyoe, illa anfusahum, melainkan peungeut nyan muwoe ateueh droe teuh. Ya, jadi taneuk peungeut ulama, taneuk caci ulama, yaitu keuburukan nyan woe keudroe teuh. Ho rot woe keudroe teuh ngon kheun Nabi. Peue geukheun lé Nabi? Ya, meunyoe memang tapeukafé gob, ka kheueh kafé droe, keunan hadih lagée nyan. Ya, jadi na hadih meunyoe tapeukafé gob, berarti kafé droe teuh. Tahina gob, berarti tahina droe teuh. Tahina ulama, berarti tahina droe teuh. Ya. Jadi, na hadih lagée nyan, ya, man kafara kufrun. Sibarangkasoe lé geutanyoe tapeukafé gob, óh watée ka keujadian bak Allah seubeuna jih ureuëng nyan kon kafé, berarti geutanyoe nyang kheun kafé nyan kafé. Ya, maka beuteugoh-teugoh pakon ladum takalon ulama hana geukheun sapeue pih, walaupun ka ifiteunah, icaci dan segala macam. Óh watée tabaca seujarah, mulai daripada Nabi, teumasok Nabi Yahya, Nabi Zakaria, dipoh lé awak Yahudi dan Nasrani, meudum Nabi beuhe jipoh, apalagi dum geutanyoe ulama geutanyoe jinoe. Nyan, dum Nabi Rasulullah beuhe jipoh lagée Nabi Yahya, beuhe jipoh lé keuturonan Yakub, walaupun jeuet keu rasul le daripada keuturonan nyan, maka meunyoe geutanyoe dum geutanyoe hana meujak kira pih. Maka oleh karena lagée nyan, wa ma yasy'urun, hana tathée ata nyan wateuh droe teuh. Wa ma yasy'urun, adak basa jih hana tateupeue ata nyan iwoe teuh droe teuh. Meunyoe tateupeue, hana roh tapeubuet. Teuma kiban cara beutateupeue, meurunoe bak ulama nyang beutôi geumeamai. Bék bak ulama pakaian-pakaian ulama, tapi di dalam kadang-kadang ata gob di dalam, tabuka di dalam ka palang salib kadang. Meunyoe takalon yaitu sang surban dan segala macam, ureuëng hana meuné. Atai geutanyoe teupeungaruh bak pakaian, kon teupeungaruh bak keubeunaran. Geutanyoe le teupeungaruh bak keubanyakan, kon le teupeungaruh bak keubeunaran. Le teupeungaruh geutanyoe bak keubiasaan, kon teupeungaruh bak keubeunaran. Seubeuna jih punca taseumatéh kon bak keubanyakan, kon bak yaitu keubiasaan. Kon bak pakaian, pucit bak keubeunaran walaupun sidroe keudeh. Cuntoh, Nabi Muhammad lahé lam jahiliyah, sidroe Nabi Muhammad. Tapi sidroe Khadijah ataupun sidroe Ali di likot nyan meuikot ramé-ramé. Ya, óh ban ka ramé, ka peugét laju saboh yaitu teumpat, saboh wadah. Nyan, maka teubietlah al-haqqu bila nizamin yaghlibuhul batilu bin nizam, kebenaran tanpa organisasi dapat dikalahkan oleh kebatilan yang berorganisasi. Maka oleh karena lagée nyan, geutanyoe saboh itikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyang geutanyoe sama saboh amaliyah yaitu Syafi'iyah, dong beukong bak teumpat droe bak kiban geupeugét lé ulama. Maka dalam hal nyan bunoe, pakon teuma lé geutanyoe roh tateunak ulama? Pakon teuma lé geutanyoe bak masa jinoe hana beutôi ulama nyang na beutôi cit geutanyoe? Lé geutanyoe ureuëng awam sikula tan, yaitu beuneuhan beuhe tapeugah ulama nyan salah. Pakon peue sabab lagée nyan? Karena lam até geutanyoe, fi qulubihim marad, nyan kana saboh peunyakét lam até geutanyoe, lam mata até geutanyoe adalah saboh keuraguan, saboh peunentangan, han itueng lé até geutanyoe. Pakon lam até geutanyoe han itueng ulama? Karena lam até geutanyoe kana awai na Iblih syaitan. ka jeuet keu eumpung Iblih syaitan lam até geutanyoe, maka hamé takalon ulama, hamé takalon Al-Qur'an, hamé tadeungoe yaitu pelajaran agama. Tatem jak deungoe yaitu TV-TV, tatem jak deungoe lagu-lagu keudroe teuh, watée na pelajaran agama. Pakon? Karena fi qulubihim marad. Saboh peunyakét yaitu dalam até geutanyoe han timang. Meuragukan nyang geupeugah, han yakin nyang geupeugah lé ulama meunyoe masa jinoe. Meunyoe masa Rasulullah han yakin yaitu ureuëng nyang seumasa Rasulullah peue nyang geupeugah lé Rasulullah. Nyan. Jadi dalam han yakin, karena lé Allah Taala geupeugét dalam geutanyoe seulaén daripada peuet boh unsur ié, apui, angén, tanoh, na geupeugét hawa, na geuboh nafsu, na geuboh akai, na malaikat, dan na syaitan sajan geutanyoe, maka até geutanyoe deungon seucara iéleumé tasawuf adalah saboh lapangan nyang jireumpeut-reumpeut, nyang jireubot-reubot uléh malaikat dan yaitu Iblih syaitan. Apabila até geutanyoe lheueh keu syaitan, nyoe keuh lagée nyoe keujadian hamé tadeungoe peulajaran agama dan hamé takalon muka ulama. Tapi apabila até geutanyoe yaitu leupah yaitu malaikat mulhim, insya Allah até geutanyoe gét deungon ulama, tahira ulama, tahoreumat ulama. Ya, meunyoe ka lagée nyan, insya Allah peue nyang geupeurunoe lé ulama meukeumat lam dada. Nyoe kheueh nyang geukheun lé Nabi, yaitu qalbul mu'min baitullah. Qalbul mu'min baitullah. Jadi, rumoh Allah adalah até, rumoh Allah adalah Ka'bah, rumoh Allah adalah masjid. Teutapi, óh watée tapahami kon deungon seucara lagée lahé. Rumoh Allah Ka'bah kon na aweuek beulangong peurumoh geuh nan geujak magun. Masjid nyoe adalah Baitullah, rumoh Allah, kon lah lé Allah na geujak magun, geujak duek, geujak sampôh brôh lam masjid. Meunan cit qalbul mukmin Baitullah dalam até geutanyoe nyan adalah rumoh Allah, kon lah geujak duek simpan hinan geujak peugét keurajaan lam até geutanyoe. Meumakna qalbul mukmin Baitullah, meumakna Ka'bah Baitullah adalah nyan teumpat menghambakan diri, teumpat tapeulamét droe teuh keu Allah. Pat tapeulamét droe teuh bak Ka'bah, lé Allah peurintah geuh geuyue tawaf, geuyue keulileng Ka'bah, geuyue baca doa dan tapeubuet tawaf nyan. Nyan makna yaitu bunoe lé geutanyoe Baitullah, teumpat taibadat, tapeulamét droe keu Allah. Meunan cit masjid yaitu Baitullah. Makna masjid Baitullah, teumpat taibadat, tapeulamét droe, peurintah Allah Taala. Sigoe Jumat, sigoe wajéb jak yaitu jamaah Jumat keunoe masjid. Tajak. Bahkan lé geutanyoe alhamdulillah tieb watée ka tatem peupeunuhi yaitu jamaah dalam masjid nyoe. Nyan barô geukheun yaitu Masjid Baitullah. Bahkan uroe malam na taadakan pengajian untuk yaitu keselamatan umat mukmin muslimin masa depan. Nyan jadi bagi nyang tem geujak, nyang han tem na nyang benci keu pengajian, na nyang benci kepada jamaah, na nyang benci kepada suara. Sampai suara azan pajan phon jinoe ka tadeungoe han jeuet. Ban patéh nyan. Nyan hana undang-undang dari jameun kon di Indonesia nyoe hana, karena Indonesia nyoe adalah yaitu sifeuet jih republik. Walaupun jinoe yaitu dipeugah demokrasi. Nyan, negara geutanyoe sifeuet jih republik. Nyan, demokrasi ata Amerika seubeuna jih. Jadi, sibarangkasoe han diteurimong agama hinoe, berarti ureuëng nyan ka jireuloh, yaitu sila nyang peurtama. Karena nyang peugét, punan nyang rumus, yaitu Pancasila jih cit tok sidroe A.A. Maramis nyang kon Islam. Nyan. Jadi, bék sampai peungeuet geutanyoe aneuëk miet, aneuëk miet jinoe. Nyan. Maka jih meunyoe takheun adak jeuet seubeuna jih, 80% berlaku hukum Islam. Meunyoe meunurot yaitu nyang peugét rumus Pancasila ureuëng Islam. Nah, jadi peuet droe Islam, limong droe nyang kon. Seubeuna jih nyan baru ureuëng Pancasilais, meunyoe kon lagée nyan berarti ureuëng reuloh. Nah. Pakon teuma fi qulubihim marad, karena dalam hati geutanyoe bunoe selalu benci kepada agama dan pelajaran agama, ulama, maka lé Allah Taala fazadahumullahu maradha. Dikarenakan lagée nyan meutamah-tamah jih hana keuyakinan lé geutanyoe, karena na ureuëng peuculok, ipeuculok lé gob, ipeuculok lé Iblih syaitan, karena ka tuha jih dalam hati geutanyoe. Jadi makna qalbul mukmin baitullah, até mukmin bunoe rumoh Allah, até selalu zikrullah, selalu teuingat keu Allah. Zikir keu Allah hana meucéh hanya takheun la ilaha illallah, hana meucéh subhanallah, hana meucéh alhamdulillah. Ateueh nama peue takalon, peue tadeungoe, peue keujadian, até geutanyoe teuingat dari Allah kepada Allah, karena Allah, itu namanya zikrullah. Ya. Karena ayat, "Fa iza qadaitumus shalah fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." Jadi, peue mantong geutanyoe keujadian, até geutanyoe mandum teuingat dari Allah, kon dari si pulan, kon dari si pulen, kon dari nyoe, kon dari jih. Nyan, apabila ka tameurunoe tauhid, geutanyoe ka tauhid tatem beutôh-beutôh, kon tauhid cilét-cilét tameurunoe. Kon hanya ét jeuet tahafai sifeuet 20 mantong hana tasambong pelajaran sampai troh lam lahat. Ya, teuma oleh karena lagée, naudzubillah. Ya Allah, ya Rabbana, ya Sayyidina, ya Maulana. Neubi keuh kamoe ureuëng mukmin muslimin nyoe bék ék jipeungeut oleh hawa nafsu Iblih dan syaitan ban sigom donya, khusus jih yaitu di tanoh yaitu Sumatera, dan leubeh khusus lom yaitu Aceh, bahkan leubeh khusus lom geutanyoe di sinoe tameulakée bak Allah bék rôh lagée nyan. Teuma apabila keujadian bak ureuëng-ureuëng nyang meunan lagée nyan saat nyoe, rôh lagée nyan lagée ka tapeugah nyan pakiban akibat. Akibat singoh óh uroe dudoe, walahum adzabun alim. Singoh óh uroe dudoe akan meurumpok bak Allah Taala adalah azab nyang paleng dahsyat. Ya, meunyoe geupeuleumah contoh inoe di donya, apabila salah geutanyoe ngon negara, icok dipasoe dalam sel. Sel nyan adalah saboh teumpat nyang sempit, nyang sedih, menyedihkan. Yaitu sel geutanyoe ngon Allah Taala adalah alam barzakh, yaitu bak berakhirnya penghidupan dunia dan berawalnya kehidupan akhirat, itulah kuburan ataupun lahat. Nyan sel Allah Taala adalah kuburan. Sidroe, geutanyoe memang hinoe geutanyoe beubaih tameu'en lam kota, lam gampông, lam beurangkapat. Óh ban ka salah ngon negara, icok iculok dalam sel, padum droe teuh na lom. Ka kheueh sabe-sabe salah teuh inan. Ya, jadi nyan adalah sebagai ibarat nyang bahwa Allah Taala singoh óh uroe dudoe akan geupasoe geutanyoe lam kuburan. Nyan adalah, ya, hinan watée geubri apé soe tukang algojo hinan, itulah malaikat Mungkar wa Nangkir. Nyan óh watée ka lheueh nyan, nyan singoh watée ka lheueh geubri apé, nyan keuh nyan akan taba singoh. Ya. Maka oleh karena lagée nyan, pakon geutanyoe keunong azab singoh. Peue sabab geutanyoe óh uroe dudoe geuazab geupasoe lam peunjara Allah, yaitu neuraka? Bima kanu yakdzibun, karena geutanyoe hana tapakée sifeuet nabi, sifeuet rasul, sifeuet nabi geutanyoe adalah siddiq, siddiqin. Geutanyoe hana beutôi antara babah ngon hati. Hana beutôi antara pandangan mata deungon hati. Hana beutôi antara peundengaran geulinyueng deungon hati. Hana beutôi antara peurasaan, yaitu deungon hati. Hana beutôi, yaitu ulama deungon até geutanyoe agama. Nyan kheueh bima kanu yakdzibun, sabab tapeugah ulama nyan sulet meunyoe masa jinoe. Sabab tapeugah meunyoe masa jameun Nabi Muhammad nyan sulet, nyan kon nyan Rasulullah, na laén. Ya, bahkan oleh karena lagée nyan sampéng, karena saking nyoe nyan Rasulullah na mukjizat, na manusia jinoe nyang jak peugah droe teurimong wahyu. Na karena bak geutanyoe jinoe ka teurimong dalam uteuen pulan, gunong pulan. Ya, bék sampai lewat, khairul umuri ausatuha. Beupah, makna adé dalam Al-Quran, makna jih pah, timang, hana leubeh, hana kureueng. Ya. Teuma oleh karena lagée nyan, nyan lé ureuëng nyang peukateuen lagée nyan, karena keuturonan meunyoe taleueb daripada, yaitu surat Li ilafi Quraisyin, meunyoe takalon berdasarkan lagée nyan, meunyoe dari seumanjak hideh, yaitu Abu Lahab teuntang Nabi Muhammad, meunyoe meunan ubena keuturonan-keuturonan droeneuh nyan sampai akhé donya teuntang keubeunaran ajaran Nabi Muhammad. Meunyoe meunan soe nyang teuntang ajaran caci ulama, itulah keuturunannya. Ya. Teuma, peue keuh jeuet keu lagée nyan dum cit ka lagée nyan geuatô lé Allah Taala. Teuma, watée meurumpok ngon geutanyoe Islam, nyan lagée peuté seuneu'oh geutanyoe dan meunan cit jinoe nyang peuté nyang seutôt, yaitu ajaran seuneu'oh geutanyoe. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard. Ya. Meunyoe memang na ureuëng Islam, na ureuëng meuagama, meurumpok ngon ureuëng nyan, geupeugah bak ureuëng nyang peurangui sulet bunoe, bak babah Islam, di dalam gamba palang saleb, "La tufsidu fil ard." Hai, bék kapeugét meunan-meunan hana cocok ngon agama. Ya, bék ka, yaitu kapeugét lagée nyan jeuet keu kaco donya gara-gara kah, meunyoe beureukan, yaitu azan timang jinoe gara-gara kah, kapeugah hanjeuet lé azan kaco donya gara-gara kah. Nyan watée takheun lagée nyan, peue dikheun dijaweueb di peuté awaknyan? Qalu, ijaweueb lé peuté nyang lagée nyan, "Innama nahnu muslihun." Nyan jawaban jih. Kamoe nyang labek paleng paih, kamoe nyang paleng jroh, berarti awak kah hana beutôi. Meunyoe meunan ureuëng atô Pancasila awai nyang hana beutôi, nyang beutôi jinoe lôn pun lôn cok muphom Pancasila teuntang keutuhanan Nyang Maha Esa, nyoe lagée lôn peugah nyoe. Pane iéleumé lagée nyan jak reuloh ata ureuëng tuha awai. Pat iéleumé jak reuloh ata ureuëng cipta awai. Maka jih undang-undang berbicara meunyoe dalam, yaitu berpidato ataupun ceramah ataupun khutubah, na undang-undang droe jih. Kiban undang-undang iradah lafaz bak si mutakalim, hamlul lafaz bak samé'. Meunyoe tapeugah bak geutanyoe, heuet tutoe adalah bak ureuëng peugah, peutanggong haba tutoe nyan bak ureuëng deungoe. Nyoe lagée nyan meukeusut lé ureuëng tuléh. Nyan meubarô beutôi. Meunyoe kon lagée nyan prak lé geutanyoe, kon lagée meukeusut ureuëng tuléh, salah. Nyan. Jadi meunan cit Al-Qur'an nyang ka lagée nyoe, nyoe lagée nyan meukeusut Al-Qur'an, meubarô beutôi geutanyoe. Bukon lagée nyan, berarti salah. Nah, maka jih lé ureuëng tuléh, miseue umpama, ituléh huruf keuh, huruf mim, huruf ba, huruf ain meutitik lhée. Nyang meukeusut ureuëng tuléh umpama kumbang ataupun keumbang. Tapi tabaca keunoe kambing. Nyan na beutôi nyan. Ateueh beugét-gét. Ya, maka dalam hal nyan geutanyoe keumbalilah. Fa iza tanaza'tum bi syai'in, apabila na peurbantahan di geutanyoe bak saboh masalah, faruddu ilallah, keumbalilah keupada Al-Qur'an. Wa ila rasulih, dan keupada, yaitu ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyoe jinoe adalah peundapat ulama. Ya. Teuma watée ka lagée nyan, geupeuingat Nabi Muhammad lé Allah Taala, kareuna awaknyan sifeuet lagée nyan. Ala innahum humul mufsidun, walakin la yasy'urun. Keutahuilah, hai Muhammad, innahum, nyan ureuëng nyang peugah lagée nyan leubeh gét jih ngon ulama, leubeh gét jih yaitu deungon Islam, humul mufsidun. Nyan keuh awaknyan awak peurusak, nyan keuh awaknyan awak peukaso, nyan keuh awaknyan nyang awak peukaru, nyan keuh awaknyan awak peureuloh ata nyang ka gét. Fil ardi, dalam donya nyoe. Walakin la yasy'urun, teutapi hana jiteupeue akibat jih nyan. Hana jithèe basa geutanyoe ata nyan jeuet keu karu umat gara-gara tapeuteubiet nyan kalimat, gara-gara keunan tapakat. Padahai umat, masyarakat, rakyat ka teunang. Hana karu, gara-gara tarobah ata nyang ka teunang jeuet keu karu. Nyan hana jiteupeue wab tanyoe, ipike ka beutôi that. Nyan, wa ma yasy'urun, hana tathèe, hana jiteupeue. Nyan, alhamdulillah, sadaqallahul azim, 'oh noe ilèe siat. Insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue, ka lheueh keue tasambong lom. Alhamdulillah, ya Allah, ya Rabbana, ya Sayyidina, ya Maulana, na hamba Droeneuh nyang beuet ataupun buka Al-Quran, neubuka kheueh pintoe até, neupasoe kheueh lam até kamoe nyoe, yaitu lagèe reda Droeneuh, ya Allah, beumeukeumat asoe Al-Quran, beukamoe teurimong, yaitu haba ulama nyang beutôi-beutôi luwa dalam agama, nyang sifeuet rasikhun dan nyang sifeuet alimun amilun salihun. Karena na ulama nyang seubalek sifeuet daripada nyan, bèk tapakèk, karena na tapeugah, yaitu siyabukum yukrimukum qabla julus, tapi ilmukum yukrimukum ba'da julus. 'Oh noe mantong lé buat sementara. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.